Wel, helo Blantos, Mrs Davies yma. O'n i'n meddwl y byddwn ni yn recordio'n hun yn darllen bach o stori i chi. Rhaid i fi ddiolch i cwmni Lolfa sydd wedi rhoi caniatad i fi ddarllen y llyfr yma. Y llyfr dwi'n i ddarllen yw stori o'r enw Mr Abracadabra Jones a yr awdures yw Mary Stevens. Felly, dyma ni. Mr Abracadabra Jones, mae'n edrych fel person diddorol iawn, so gadewch i ni i glywed bach o'i hanes e. Mi fyddai'n darllen bach o'r stori ar y tro i chi, a fyddai yn uwchlwytho fwy o fideos o fi hun yn darllen gwahanol straeon. Achos dwi'n meddwl bod e'n neis i chi clywed straeon Cymraeg yn cael ei darllen, a falle bod e'n neis i chi gweld gwynebau rai ar athrawon hefyd. So dyma fi. Felly, Mr Abracadabra Jones. Mae'n ffaith fod gan bob plentyn gwerthu halen a'i vinegar, lyfr mawr o hyd a lledrith ar erchwyn ei wely. Mae'n ffaith fod pob llyfr o hyd a lledrith gwerthu halen a'i vinegar yn sôn am wrachod a chorachod a dreigiau a dewiniaid o bob lliw a llun. Mae'n ffaith hefyd nad yw un o'r llyfrau tew a phwysig hyn yn cyfeirio at y dewin gwirionaf a godidocaf a fi erioed, Mr Abracadabra Jones. Oes, mae ganddo gyfenw digon cyffredin, ac ydy, mae e'n byw mewn tŷ digon cyffredin yn 13 llwybr lleithog tref y Madarch. Mae'n dechrau bob bore mewn ffordd ddigon cyffredin, trwy rapio yn y gawod, rhoi uwd i'r adar, a darllen penawdau'r dydd yn yr anweledig inc, ac wrth gwrs ei fod e'n gwneud pethau cyffredin fel pigoi drwyn a signoi fawd. Ond, nid person cyffredin fel chi a fi yw Mr Abracadabra Jones, dewin rhyfeddol yw'r dyn bach hwn, a dewin gwahanol i unrhyw ddewin arall a welsoch chi erioed. I ddechrau, nid het driongl hirfain, ond het gron fel oren sydd gan Mr Abracadabra Jones, ac yn lle clogin llais di fel bol buwch, trowsus greipiog cwt a tin a wisga i wneud ei waith bob dydd. Felly dyma fe, dyma Mr Abracadabra Jones, o'ch chi'n gallu gweld, dwi ddim yn edrych fel unrhyw dewin wizard arall dwi wedi gweld. Ac nid mewn crochan mawr ar ben tan llwyth o dan y mae Mr Abracadabra Jones yn creu ei swynion chwaith, ond mewn pop-di pingaling yn ei ystafell fe, dyma pop-di pingaling Mr Abracadabra Jones. Ond mae yna un peth arall sydd yn gwneud Mr Abracadabra Jones yn wahanol i unrhyw ddewin a welwch chi yn ei llyfrau hyd a lledrith tew a phwysig. Un peth sy'n ei wneud yn anhebyg i bob un o'r dywiniaid crand ac enwog hynny sy'n cyflwyno rhaglenni coginio swynion ar y teledu ac sy'n ennill het bigog yn yr Eisteddfod am ei rhyseitiau, sef bod pob un o driciau hyd a lledrith Mr Abracadabra Jones Rhan yn mynd o'i chwith. Wir i chi, ei fod wedi crafu ei het gron fel oren sawl gwaith, ei fod wedi cael rhywun i'r tŷ i drwsio'r pop-ti pingaling, ei fod wedi mynychu cwrs drud a diflas gyda llond y lle o ddywiniaid dwl eraill, ac ei fod wedi mynd â'i lyfr swynion nôl i'r siop a chael ei newydd yn ei le, doedd dim byd yn gweithio. Roedd pob un o'i driciau'n drafferthus. Dim rhyfedd fod pawb yn tref y Madarch yn meddwl ei fod yn hen bryd i Mr Abracadabra Jones roi ei hen ffon hyd yn y to. Wedi'r cyfan,
Pwy yn ei chwarter bwych fyddai'n hapus i ddeffro yn y bore i weld snot melyn seimllyd yn hytrach na dŵr glan gloiw yn seithi allan o'r pistill ar sgwar y pentref? Pwy fydda eisiau gweld pob un goeden yn troi'n fydarchen fawr wenwynig? A phwy fyddai'n dymuno bod pob chwistrach o bewrsawr wedi troi'n sgwyrtied o ddom da. Fi. Na, doedd neb yn diolch i Mr Abracadabra Jones am ei waith chwithig, ond roedd Mr Abracadabra Jones yn benderfynol o fod yn ffrind i bawb. Felly, un noson, agorodd ei lyfr tew a phwysig o hyd a lledrith a dechrau crafu ei het gron fel oren unwaith eto. Meddyliodd, gan gnoi yn erbyn blaen ei ffon hyd fel pa'n ddarn o roc caled, a chafodd syniad. Y syniad gwirionaf a'r gorau i unrhyw ddewin ei gael erioed. Yn sydyn, gwyddai'n iawn beth fyddai'n gwneud trigolion tref y madarch yn hapus, pe bai yn gallu troi pethau cyffredin, fel ei ffon hyd, yn losin. Yna byddai pawb yn ei garu am byth. Byddai'n enwog, byddai ar y teledu ac yn ennill het bigog yn yr Eisteddfod am ei waith. A byddai lle Mr Abracadabra Jones o'r diwedd ym mhob un llyfr hyd a lledrith tew a phwysig ar erchwyn gwelyau plant dros y byd i gyd. Neidiodd o'i gadair a dawnsio at y pop-ti pingeling yng nghornol ei ystafell. Gallai glywed y glaw yn pitran patran yn erbyn y ffenest. Gwyddai'n syth byth fyddai ei swyn cyntaf. Byddai'n swino'r cymylau i lawio Smarties. Agorodd ddrws y meicrodon mawreddog a thynnu'r powlen smotiog sgleiniog o'i grombil. Yna, estynodd am ychydig bach o hyn ac ychydig bach o'r llall, o'r jariau a'r potiau, a'r droriau am ryliw uwch ei ben, a'i cymysgu i gyd gyda'i gilydd a'i ffon hyd. Abracadabra! Sybrydodd gan groesi ei fysedd. Pan agorodd y dewin y llenni dranoeth, roedd e'n edrych ymlaen yn fawr at weld diferion o Smarties coch a ffiws a melyn yn disgyn o'r awyr a'r thrigolion tref y madarch, yn sefyll yn y stryd yn ei pyjamas gyda'i cegau ar agor a losin bach lliwgar yn tasgu ym mhob man. Ond, yn lle Smarties, beth a welodd oedd pys, miloedd ar filoedd o bys ychyfu yn tasgu yn erbyn y ffenestr ac yn setlo'n un slwdge gwyrdd llachar ar y pafin islaw. Dratia! Mae bobeth wedi mynd yn chwithig ac o'i chwith, meddai'n ddig. Ac nid fe oedd yr unig un oedd yn grac iawn. Pan drodd Mr Abracadabra Jones a theledu ymlaen i wylio'r bwletin newyddion, gwelodd fod gwg fawr ar wyneb Mr Barrig Bowen, y dyn tywydd, roedd e'n sefyll yn anhapus ar sgwar tref y madarch, a diferion pys yn plop-plopian ar ei ben moel. Dyma rhagolygon y tywydd, meddai a'i wep yn wyrdd, rhagor o bys. Pys, pys, pys i drigolion tref y madarch. Am weddill yr wythnos, am weddill y mis, am y flwyddyn efallai. Dratia, meddai'r dewin eto, a diffoddodd y teledu. Doedd Mr Abracadabra Jones ddim yn gallu cysgu o gwbl yn noson honno. Roedd yn poeni am wyneb sarig Mr Barrig Bowen ar y raglen newyddion. Sut allai ennill meddeiant ei gymdogion gwyrdd a gwlyb tybed? Ac yna, yn sydyn yn ei wely oer caled, cafodd syniad. A dwi'n i stopio fan yna, a mi fyddai'n rhoi ran nesaf y stori ymlaen i chi'n fian tybed beth yw syniad Mr Abracadabra Jones ac a fydd yn datrys y broblem o bwrw glaw pys. Gawn ni weld. Hwyl fawr!